L'oliu è i prufumi rallegranu u core è i cunsigli affettuosi d'un amicu sò dolci. Ùn abbandunà micca u to amicu è l'amicu di u to babbu, è ùn entre in la casa di u to fratellu à u ghjornu di u to disperu. Vale megliu un casandrinu vicinu cà un fratellu luntanu. O mio figliolu, sia saviu è rallegra u mio core, è pudaraghju risponde à quellu chì m'inghjulia. L'omu prudente vede u male è si piatta, i semplici avanzanu è sò puniti. Piglia u so vistimentu chì hà cauziunatu l'altru, pretendi da ellu pegni per via di i stranieri. Sì omu benedisce u so prossimu ad alta voce è à mane bon'ora, quessa hè cunsiderata cum'è una maledizione. Una grundaglia cuntinua in un ghjornu di piogina è una donna litigancia sò cose simule. Quellu chì arritene, ritene u ventu è a so manu stringhje l'oliu. Cum'è u farru arrota u farru, cusì un omu attizza a collera d'un omu. Quellu chì piglia cura di una fica ne manghjarà u fruttu, è quellu chì cura u so maestru sarà onoratu.